j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais faire une vidéo de slime. J'espère que vous voyez tous ces slimes. Il y en a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Il y en a 9. Je vais vous présenter un par un. Il a tout ça et même qui sentent. Je vais vous présenter celui-là en premier. Ça se présente comme ça en premier. Dedans. Bon, il y a une bulle qui s'est éclatée. Mais là, j'en ai fait. Je vais présenter ce slime. Ce slime-là, il est quand même assez dur quand on les tire assez bien. Mais quand on les tire doucement, quand on les tire genre fort doucement, c'est correct, c'est bien. Lui, ils sont Fluffamingo. Total net Total Fluffamingo. Attends, je vois. Fluffamingo. Ils sont le Fluffamingo. Je sais pas qu'est-ce que ça veut dire Fluffamingo, mais dites en commentaire. Si vous savez qu'est-ce que ça veut dire Fluffamingo, dites en commentaire comment ça s'appelle. Ce slime-là, on peut bien faire un beau boudin. Un gros boudin. Voilà, j'ai déjà fait mon boudin en 5 secondes. Maintenant, je vais essayer de faire ma trace de main. Je dois juste l'étaler tout cru. Je l'étale pas, mais je l'étire pour l'étaler. C'est-à-dire, les mouches. J'appuie mes doigts sur mes doigts pour faire ma trace de main. J'espère qu'on voit. Non, on voit pas. Nope. Voilà. Maintenant, on voit un petit peu, mais pas trop. Qu'est-ce que ça fait là? Attends, je vais voir c'est quoi déjà. Ah oui, je m'en souviens, ce dessin-là. Ça vient d'un de mes amis. Ça vient d'un de mes amis. Je m'en souviens. Je ne dois pas dire son nom parce que sinon je crois qu'il va être un peu fâché. Bon, je vais quand même dire son nom. Il s'appelle Loïc. Cette slime-là, elle est vraiment bien. Bon, la suivante. J'ai une qui sent vraiment... Mais pas qui sent, mais qui est vraiment drôle. Vraiment là. Oh, regardez, c'est tellement beau. Vous voyez ici, tellement beau. Il a des genres de bulles un peu partout. Des bulles. Écoutez. Écoutez. Il fait des gros bêtes. Ce slime-là, il est quand même beaucoup liquide. Je vais essayer d'en faire une crotte. Je vais en faire une crotte. Une belle crottounette. Je dois d'abord l'allonger. Voilà. Le gros bout ici et le plus petit bout. Et voilà. Une crotte pas bien faite, j'espère vous voyez. Oh, ma belle crotte. Regardez, j'ai fait comme ça. Oh, ma belle crotte. Bon, ben, je vais l'arranger. Je fais pas exprès pour le bruit parce que je dois l'arranger. Voilà. Quand même assez drôle. Je l'ai reçu à Noël. C'est le Père Noël qui me l'a donné. C'est pas mes parents, bien sûr. Maintenant, je vais faire celle qui... Ah oui, et celle-là sent la fraise. Elle sent bien la fraise.
j'aimerais ça qu'il y ait le bouton pour faire sentir. Vous sentez là? Voilà. Vous sentez même pas. Maintenant, je vais ouvrir. Tire, tire, la patte, patte de mon cheval. Tire, tire, la patte de mon cheval. Ta banane, comme je voulais. Regarde, c'est comme ça qu'il y avait dans la slime rose, exactement comme ça, avec des bulles et tout. On peut mélanger, on dirait mélanger orange, on dirait. Waouh! Oh, c'est tellement rigolo quand ça reste intact comme ça. Wow, wow, wow. J'avais fait quelque chose de trop drôle. Imagine que là, il y a encore comme avec le pot là. On dirait un donut. C'est un donut. Mais ça sent vraiment la banane, vous sentez? Regardez. J'espère que vous voyez. J'espère que vous voyez. Waouh, il est vraiment agréable. Waouh, il est vraiment élastique. Je vais essayer de faire une bulle avec ça. Oh non, j'ai pas emporté de paille. Dommage, assez dommage, c'était la dernière fois. Oh, il aurait dû y aller. Loïc, je sais pas pourquoi dire Loïc. Il est de maths là. Bientôt il va faire des vidéos Roblox. Allez voir sa chaîne. Elle est pas encore là, mais bientôt il va faire des vidéos. Je sais pas comment il s'appelle son compte, mais essayez de voir sa chaîne, Loïc. Écrivez juste Loïc et peut-être vous allez voir sa chaîne. Mettez un pouce bleu sur sa chaîne, abonnez-vous. Bon, bref, on revient à notre slime. Vous voyez, oh, il est tellement élastique. Écoutez. Écoutez. C'est un peu drôle. Wow. Là, il a interviewé. Tire la patte de mon cheval, val. J'espère que tout le monde va voir ma licorne. Oh, c'est trop beau. Mais il sent l'ananas. Mais je sais pas pourquoi c'est orange, mais c'est pas l'orange. Regardez, en plus c'est même pas ça. Regardez, c'est ça que j'ai fait tantôt avec la banane. J'espère que vous faites avec ça, dans le petit trou qui est juste là, vous voyez le trou? J'espère. J'ai mis mon doigt, j'ai creusé comme s'il y avait quelqu'un de méchant. Et là, ça a devenu un donut. Écoutez, attendez, je pas encore dit. Elle est toute orange, elle est vraiment bien. Écoutez, le final du jour. Il reste une slime qui sent avec les petits bonhommes et après c'est les slimes différents. Waouh. Non, vraiment. Voilà. Je vais prendre le slime rose, ma couleur préférée, évidemment. On a déjà vu ces crayons, les crayons caméléons dans une précédente vidéo. J'espère que vous plaît. Mettez un like si vous voyez cette vidéo. Écrivez juste
Anne-Marie la licorne, crayon caméléon. Waouh, on dirait un thème d'espace. Il y a des petites bulles bizarres. Le trou que j'ai fait. Waouh, trop beau, j'ai éclaté des bulles. Oh, celle-là, je vais l'éclater. Bon, je vais plutôt mettre avec. Wow, on dirait un moule à muffins. Je suis sûre que mon ami Loïc va adorer les muffins. On dirait maintenant Pac-Man. Miam, miam. Celle-là, elle est différente. Elle se déchire vraiment. Je suis vraiment déçue. Je suis un peu déçue. Ah non, je suis pas déçue. C'est juste que quand on tire trop fort, je vais essayer de faire une crotte. Une belle crotte. Je crois que c'est ceux-là qui peuvent faire les crottes. Je sais qu'un d'entre eux peut faire des crottes. Une sorte d'entre eux, soit ceux-là, soit ça, ou soit ceux que je suis en train de découvrir. Bon ben, je vais faire ma crotte. Trop long, trop long, trop long, je vais juste faire autre chose. Trop long, trop long, je vais juste faire une chose. Trop long, trop long, ma crotte est longue. Trop long, trop long, ma professeure est longue. La la, la la, tout le monde est long. Dans ma vie, regardez pas, regardez pas. Regardez pas. Voici ma crotte. Je vais essayer de faire un cœur. Regardez pas. Attendez, j'aimerais ça accrocher quelque chose sur la caméra. Vous faites? Non. Ne regardez pas pour l'instant. Je vais précautionneuse. Voilà. Voilà. Fermez les yeux. Voici mon cœur. Mon beau cœur. J'ai fait de mon mieux pour faire mon cœur. De mon mieux. Je peux pas quand même faire comme vous, même si vous êtes des bébés. J'ai 7 ans. Après le mois de février, si je me trompe pas, mais c'est ma fête. Après le mois de février, c'est ma fête. Alors, je suis trop cool. Allez, rentre dedans. Il est tout rose et il sent comme ballon. Santé. Santé. Tching. Santé. Unicorn. Il m'en reste plus que 3 petites pots de slime. Je vais commencer par le meilleur. Et le pire à la fin. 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 Oh my god! On dirait qu'il y a une couche de protection, c'est ça? Je vais prendre mes ciseaux. Il n'y a pas de ciseaux. Mes beaux ciseaux. Voilà, maintenant ça marche. Maman, papa, si vous me regardez, je m'excuse. Bon, ben j'espère que mes parents ne vont pas regarder cette vidéo. Waouh, c'est beau. Tiens. Chose.
qu'est-ce que je suis en train de faire? Devinez. Vous pouvez faire pause pour deviner le temps. Tadam! Voilà, je vous ai un peu bougé. Devinez c'est quoi? J'ai pas très bien fait. Faisais pause sur la vidéo et essayez de deviner. C'est un joli muffin ou un joli cupcake. Je sais plus comment ça s'appelle. Tadam! Voici mon cupcake. Bon, mais il est tout bleu. Oh, mon bleu préféré. Oh, il est bien élastique. On peut bien se fâcher avec. Non, mais... Je m'en souviens de ce souvenir très bien. Il est très bien. Plus bien que le rose. Attends, rose. Je vous aime, mes petits cœurs, cœurs, cœurs. Cœur. Bisous, bisous, bisous. En plus, elle sent le... Marshmallow Game Over. Je sais pas qu'est-ce que ça veut dire, mais je sais qu'est-ce que ça veut dire. Marshmallow, ça veut dire chamallow. Game Over. Donc, à la fin, ça donne ça. Vous voulez rentrer dans la slime? Alors, allez dans la slime. Voilà, je vais fermer le bouchon. On dirait que les bouchons dégoulinent. Rebonjour. Ok. J'espère que vous avez vu. Celle-là. Oh, c'est vert. Il y a des genres de bulles étranges. Je vais éclater une. Devinez celle laquelle j'ai éclaté. Faisais pause. Poup. Devinez l'autre que j'ai éclaté. Faisais pause. Devinez l'autre que j'ai éclaté. Faisais pause. Devinez les autres que j'ai éclatés. Faisais pause encore. La plus grosse, alors c'est sûr vous allez deviner. Devinez laquelle que j'ai éclaté. Faisais pause. J'ai vraiment besoin de tout ça. Voilà. Tout ça, on s'en fout. Adieu, oui, adieu. Mon beau petit dîner. On s'en fiche. J'ai vraiment besoin de ciseaux, maman, papa. Je m'excuse pour mes ciseaux qui a valu 100 000 $. Non, c'est pas vrai, c'est pas vrai. Ça a coûté une fortune. Mettez un pouce en bas. Mettez un pouce en bas. C'est nul cette vidéo. Non, c'est une blague. C'est une blague. Mettez un pouce en haut, s'il te plaît. Je vous supplie, mettez un pouce en haut. Pouce en haut, s'il te plaît. S'il te plaît. Ah non, il s'écrase. Non, j'aimerais ça qu'il s'écrase le bar. Ici, voilà, il s'écrase là. Et il se remet un peu comme ça. Et il s'écrase là. Personne m'a vu. Il y a un voleur. J'ai vu sa main comme. J'ai peur. Pas grave, on s'en fiche. J'ai comme peur. Il y a un cambrioleur. Machin. Voilà, j'ai fait un gros boudin. Je vais encore faire un petit muffin. Encore un tout petit peu mieux. Surtout le crémage qui est mieux. Si vous aimez les muffins, dites-le aux commentaires.
Mon crémage est plus grand que le gâteau. Voilà. Oh, ma télé est tombée mignonne. Un petit astère, un petit chat. On dirait plutôt une crotte. C'est ma belle crotte. Je vais faire caca. Voilà. Regardez. On va aller crapoutiller avec... Je sais pas. Avec les 1, 2, 3, 4, 5. Dites pas aux commentaires qu'est-ce que vous voulez. Wow, wow, regardez, ça fait des géants. Allez le 7, allez le 8. Allez les genres de petites virgules bizarres. Maintenant, allez le 9. Allez les points. Sont géants. What? Regardez pour l'instant. Oh my god, ça va être dur. Oh, j'ai la chance. J'ai pas de chance. Je n'ai pas de chance. Oui, je n'ai vraiment pas de chance. Vraiment pas de chance. Vraiment, je n'ai pas de chance aujourd'hui. Je n'ai pas de chance. Voici mon étoile. Cling, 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 toute belle. Je vais essayer de faire un petit cœur. Non mais les 3 motifs en fait. Il faut que je le fasse un peu plus grand. L'étoile. Waouh, c'est trop beau. Précautionneusement, oh, c'est trop joli. Regardez, c'est trop beau. Trop beau. J'espère que vous voyez. Oui, mon visage, ça alors, c'est sûr. Et bon, si on voit la trace de mon visage dedans. Qui fait la musique là? Et François est là. Ou le cambrioleur que j'ai vu tout à l'heure. Je vais voir si je peux faire l'empreinte de mon visage. Salut Loïc, si tu nous regardes. J'aurais dû dire ça tout à l'heure. Coucou, j'espère que vous me voyez parce que c'est vraiment bizarre. Oh non, mon cil. Oh, je dois me nettoyer. Coucou. Je vomis. Bleh. Bleh. Oh papa, petit moment de silence. Salut Loïc. Oh, je peux rendre. Voilà. Je vais ranger le slime qui est là depuis tout à l'heure. Vite, plus vite. J'espère que j'en ai plus là. J'ai pas de micro. Nulos. Elle est vraiment pleine. Oh non, elle a une bulle. Ça, c'est une bulle. Regardez. C'est une bulle. J'ai une bulle que je veux pas éclater. Oui, pas éclater. Oui. Je ne veux vraiment pas l'éclater. Cette bulle, je veux l'éclater. J'éclate cette bulle, j'éclate cette bulle. Voilà. Maintenant,
Regardez pas. Nul. Voilà, voilà. Fermez les yeux. Ouvrez les yeux, mon pauvre, ma fête. Ça donne faim. J'ai même pas dit quelque chose. Je voulais absolument finir, mais c'est tout vrai. Il est violet. J'ai oublié dire à quoi il sentait celle-là. Raisin, apple. Pomme verte. Pomme verte. Ça s'appelle pomme verte. C'est à la pomme verte. Et celle-là, ça sent... Elle sent la mangue. Elle est bien mauve. Elle s'étire bien. Elle, c'est ma préférée. Je l'ai évidemment eue grâce au Père Noël. Merci Père Noël si tu me vois. Si vous... Voilà. J'adore. Je vais essayer de faire un petit cœur. Juste un cœur. J'espère que mon chat est pas là, sinon il va avoir la terreur de sa vie. Wow, wow. Je vous aime comme ça. Je vous aime comme ça, moi. Non, tu me blagues. C'est une blague. Je vous aime pas comme ça. Je vous aime plus qu'un éléphant sur la tour Eiffel et un soleil et plein de personnages et tout au monde. Et même que la planète Mars. Ici jusqu'à la planète Mars. Je n'ai pas d'escalier. Je vous aime gros comme ça. Je vous aime gros comme ça. Non, c'est une blague, je vous aime plus que ça. Quand même, je vous aime pas un mini peu. Quand même bien ça. Mais c'est pas bien. C'est bien, mais c'est pas bien. C'est bizarre. Dire que c'est bien, mais en fait, c'est pas bien. C'est bien, mais c'est pas bien. Maëve, c'est bien, mais c'est pas bien. Maëve, c'est bien, mais c'est pas bien. Maman Valérie, c'est bien, mais c'est pas bien. J'adore les coca-cola, mais si vous aimez pas l'école, il y a un problème sur ma chaîne YouTube. Il y a un problème. Bip, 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 bip. Ils sont trop bons en plus. Mais bien cool. Et je vais ranger le stupide. Les super détectives. Bonjour les super détectives. Bébé bah c'est nul. Bouh. Je vais replacer tous les slimes. Faisais pause sur la vidéo s'il te plaît. Faisais pause sur la vidéo s'il te plaît. Laissez-moi un petit peu de temps. Laissez-moi un tout petit peu de temps. Et je vais mettre quelque chose de spécial dessus. Non, pas les toutous. Fermez les yeux. Voilà, ouvrez les yeux. Voilà. Laissez-moi un petit peu de temps. Voilà. J'espère que vous avez aimé cette vidéo. Likez, abonnez-vous. Mettez un gros pouce bleu, pas comme j'ai dit tout à l'heure. Abonnez-vous. Mettez un pouce bleu. Activez la cloche de notification. Si vous êtes nouveau sur la chaîne, abonnez-vous. À bientôt. Bye bye. On se laisse sur quoi? Sur le petit toutou trop mignon.